kuj xa nqis lawm hauv thiab thov hmoov los ntawm niam thiab txiv. Ib tsoom cov niam txiv sawv daws, tij viv tam niam txiv, niam txiv tam lub ntuj. Kuv thov caw uas kuv tij laug Nkaj Neeb thiab ob tug niam tij los tom no. Txuas ntxiv mus thov caw tus muam Maiv Pawm los yog niam Ntxoov Lwm Thoj thiab yij Ntxoov Lwm neb los ntawm no thiab. Thov mus ntawd thov caw tus kwv Vam Choj neb los ntawm no thiab, tus niam ntxawm thiab kwv Vam Choj. Dhau mus ntawd kom kwv Nchaiv Txhim thiab niam ntxawm neb los ntawm no thiab. Ntxawm Choj koj mus twg lawm, los ntawm no lauj. Ua ntej kuv yuav thov niam thiab txiv nkawd koob hmoov, kuv xav kom koj los ntawm no thiab. Qhov ntawm no kuv ib nyuag thov me ntsis ntawm uas tus muam niam Ntxoov Lauj Yaj na. Ntawm no kuv xav kom cov uas yog kuv txiv yug los ntawm no peb thov xwb, kuv tsis xav yuam lwm tus nrog thov ces koj ib nyuag zam kev pub kuv thiab. Lus sam hais no na, tij laug Nkaj thiab niam tij hlob niam tij yau, yij Ntxoov Lwm, niam Ntxoov Lwm, kwv Vam Choj thiab kwv Nchaiv Txhim. Hnub no kuv caw nej los ntawm no kom nej xav txog kuv txiv thiab kuv niam nkawd nyob hauv nej lub siab. Kuv txiv, hnub no koj tus ntxhais Maiv Kawm tuaj txog no, peb ua qhov kev zoo siab rau nws, caw tag nrho tej phooj ywg nrog rau cov kwv tij tuaj. Vajtswv txawm yuav ya puv ntuj los yog tsis muaj kuv txiv Ntsuab Kos, tsis muaj kuv niam Yeeb Vwm, yeej tsis muaj peb pab ntawm no. Thov muab lub cev no fim rau neb kom pov hwm cov kwv tij neej tsa tuaj kuv tsev no kom rov mus tsev mus kaj mus zoo. Pov hwm kuv tus yawm yij thiab tus muam kom rov mus txog tsev. Es thov los ntawm peb lub siab ntshaw, ua tsaug na. Nej mus zaum tau. Zaum no los tau los, poj niam koj los phim kuv ces los lawm. Thov txim na, hais txog yus niam yus txiv ces caj pas cia li ti ti lawm. Txhua tus zoo ntawd, lwm tus mas caj pas ti hais tau lus tab sis kuv ces caj pas ti ces suab ntsiag na. Zam txim rau kuv thiab. Ib tsoom kwv tij neej tsa, hmo no yog ib hmo tshwj xeeb tshaj plaws, yog vim muaj kuv tus yawm yij thiab tus muam tuaj, peb thiaj li tau ua lub koob tsheej no, tau caw nej sawv daws tuaj nrog peb koom. Cov uas nej pom ntawd ces peb tug tuam tug raws li qhov ntawd los kuv tij laug Nkaj Neeb tas ces kuv tus muam Maiv Kawm ces mam kuv los rau Vam Choj, Nchaiv Txhim. Zoo siab ntuj tseem muab ib tug yawm yij los ua khub nrog kuv tus muam yog Ntxoov Lwm Thoj. Tseem muab peb ib leeg ib tug txij nkawm xws li kuv poj niam, kuv ob tug niam tij thiab ob tug niam ntxawm los pab rau peb. Peb kuj ua ib lub neej muaj ib lub qhov muag tsev nrog luag hu, muaj ib lub tsu cub mov, muaj lub qhov cub hais tias yog Nkaj Neeb lub, Ntxoov Lwm lub, Txiaj Tswb lub, Vam Choj lub, Nchaiv Txhim lub. Qhov no yog qhov peb zoo siab kawg. Es kuv txiv Ntsuab Kos thiab kuv niam Yeeb Vwj los yug tau peb plaub tug kwv tij thiab ib tug muam. Nyob li ntawm kuv tij laug Nkaj Neeb, nws cov xeeb leej xeeb ntxwv, cov ntxhais cov vauv, thiab lawv tag nrho muaj 30 leej. Cov txiv neej yog 14 leej, cov poj niam yog 16 leej. Yog muab xyuas tej zaum kuv txiv tsis nyob no los nws tus ntsuj plig yuav nrog zoo siab. Dhau los mus tus niam Ntxoov Lwm, Maiv Qawm, nws cov tag nrho yog 45 leej, tag nrho cov xeeb ntxwv, cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, cov txiv neej 23 leej, cov poj niam 22 leej. Qhov no yog ib txoj koob hmoov los ntawm tus ua muam. Dhau los ntawd yog kuv Txiaj Tswb, tag nrho kuv cov me nyuam thiab cov ntxhais cov vauv peb muaj 29 leej, cov txiv neej yog 17 leej, cov poj niam yog 12 leej. Dhau mus ntawd kuv tus kwv Vam Choj, tag nrho lawv muaj 20 leej, tub nyab ntxhais vauv xeeb leej xeeb ntxwv, cov txiv neej cuaj leej, poj niam 11 leej. Dhau mus ntawd yog tus kwv Nchaiv Txhim, tag nrho lawv muaj rau leej, cov txiv neej plaub leej, poj niam ob leej. Tag nrho peb cov xeeb leej xeeb ntxwv nyob hauv peb tsev neeg no yog muaj 128 leej. Qhov no yog qhov koob hmoov los ntawm kuv niam thiab txiv. Neb txawm ncaim lawm los neb tus ntsuj plig nyob nrog nraim peb, peb kuj yog tias ua tau ces yeej yog ib lub zos lawm thiab. Yuav kom ua tshaj tshaj li lwm tus yuav tsis muaj, tiam sis peb yuav nyob raws nraim li txoj kev los mus ua neej, koj tu peb los mus ua txiv ua tub ua kwv ua tij. Hnub no koj tus ntxhais niam Ntxoov Lwm tuaj yuav rov qab muab tsum mov no ua kev zoo siab rau ob tug, neb ua niam ua txiv ho txais tos thiab. Tij Ntxoov, niam Ntxoov, los mus rau niam Ntxoov Lauj, nej txais tos peb tsum nyuag mov qhov ntawm no. Vajtswv xyov puas muaj tus loj tus siab, tus zoo li cas los tsuas yog yeeb piv yaj thooj xwb peb tsis tau pom. Tab sis cov tuaj zaum peb liab vog ntawm no yog Vajtswv ntag, tuaj pov thawj tim khawv hais tias hnub no neb plaub tug dab laug nrog rau neb ob tug tub nyab thiab neb tus npawg tus npawg Nom Yeej nrog rau Hlob Xaiv Ntaj nkawd kuj koom nrog peb thiab kwv Npliaj Txoov thiab, muab qhia li no rau neb. Nyob nyob mus puj siv neb ho tau rov tuaj los peb yeej tseem muaj li cas yuav ua li ntawd. Ntuj deb kev ncua ntev neb ho rov qab mus lawm, choj los kev tu ho tsis tau tuaj lawm los qhov no yog ib qho koob hmoov es kom neb muab zwm tseg rau hauv neb lub siab hais tias peb niam peb txiv yeej muaj ib lub koob thaij zoo zoo nyob rau peb lub siab. Peb yeej thaij tau puas tsav puas yam, es kom nej thaij cov ntawm no rau nej lub siab mus xav. Twb muaj cov tub txawg lub koob thaij thiab peb mam ho muab tso, es muab ua mov no no phim li no rau neb, es kom neb mus los mus kaj mus zoo mus dawb mus huv. Dhau qhov ntawm no kuv thov peb sawv daws cov nyob ntawm rooj, nej muab lub cawv ntawm nej tho, hliv rau hauv nej cov fwj ntawm nej ib leeg ib khob. Kuv coj peb haus pas cawv ntawm no ces peb kev xaus li no tej zaum yuav tso rau Yij Ntxoov thiab lawv los hais lus. Nej muab cov cawv ntawm rooj ntawm nej tho na. Me nyuam nej mus pab muab tho, tho es muab cov cawv ntawd tho, tsam tej tus tsis paub tho thiab muab tho es faib tsuag tsuag rau sawv daws. Sawv daws puas tau txhij? Yog txhij lawm no ces peb sawv ntsug na, sawv ntsug peb thooj siab koom ntsws. Hauv lub cawv ntawm no ua kev sib raug zoo ib zaug. Ua ntej kuv hais lo lus ntawm no, kuv thov ua tsaug rau cov niam tsev uas tau tuaj pab ua zaub ua mov kub tes kub taw, cov uas tub mus tua nyuj pab peb ua nqaij ua mov nrog los siav thiab cov tuaj mus teeb rooj teeb tog ntawm no, nrog rau cov MC tuaj pab kuv hnub no, cov ntxhais tuaj mus seev cev thiab pab npees tuaj mus ntaus yam suab hmo no pub rau kuv thiab lwm tus kuv txawm hais tsis txog los kom nej zam txoj kev dav thiab. Ua tsaug rau nej txhua txhua tus cov nyob deb nyob ze hnov thiab tau txais tsab ntawv nej kuj tuaj txhij txhua, ib dua los yog txiaj, ob dua los yog ntsig, tuaj li no xwb los yeej yog txiaj ntsig. Lub cawv no kuv thiab nrog rau kuv ob tug tub li tub Uab tub Nais, kuv tij laug Nkaj Neeb, Vam Choj, Nchaiv Txhim, los mus rau Npliaj Txoov, tub Xaiv Ntaj, Nom Yeej, peb sawv daws haus nco nej tus txiaj tus ntsig na, lwm hnub tom ntej nej muaj los peb yuav tuaj koom nej thiab, es ua tsaug peb haus lawm. Qab iab ntsis. Es tso lub caij nyoog rau muaj tes ib co zoo nws zawm. Zoo siab nyob zoo tsaus ntuj, cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij, los yog cov ntxhais cov vauv, los yog cov tub cov nyab txhua leej txhua tus. Nej kuj cia cia siab tias hnub no nej tuaj yuav pom tau ib tug neeg yuav muaj lub hwj chim los yog yuav muaj lub ntsej muag. Kuv ntxiv ob peb los no rau cov me tub me nyuam txhua tus sawv daws. Lub caij twg, Hmoob lub caij uas koj tau ib tug nyab los koj ua ib rooj tshoob, pom Hmoob lub caij uas ua ib tsum noj li no, kuv fij los no rau cov me tub me nyuam ib yam li Nais thiab Uab los yog kuv cov me nyuam tag nrho sawv daws na. Lwm hnub nej laus li peb nej yeej paub kawg. Los ob ntawm no, txhua tus nej tau txais kuv daim ntawv caw, kuv hais tias kom tuaj pab khi txoj hlua rau kuv tus muam thiab tus niam yij. Yog ob tug ntawm no na, Ntxoov Lwm Thoj thiab niam Ntxoov Lwm Thoj nrog rau niam Ntxoov Lauj. Dhau no ces nej pab txhawb koob txhawb hmoov kom nkawd rov mus txog vaj txog tsev. Niam Ntxoov Lauj ntawm no los yog kuv muam ib yam os, nws yuav nyob kom nrog peb nyob los kom nyob kaj nyob zoo, nyob tsis muaj plaub tsis muaj ntug, es thov los hauv kuv lub siab dawb paug, nej pab txhawb ib qho hmoov rau lawv na. Es lus hnub no muaj li no xwb, sib ntsib dua.